Al insan boro ga jar hay ka boro sun hina cincin nga hini abin duka abu ka sun hini de ya irko su ko karkata zirgiwo irko ya gono ko boro fo kam bam man bongo himani na karkate ndu kana bara karkate ni na ko gono ko zirgi to iri tama nin ka Lukmanul Hakimu ku ka me kine kanu yo binan na to walka iri tontonu hay ka il faji biga ngano sakali hunina iri ko tam fu ha kaci Lukmanul Hakimu di zamani fo kuna huna ngar gal cimi in haydi hayo hen no ka a hin ka te boroma haya amma a hamfani na basasa nga adun nam sini ko don naci de iri be zamani ka huna ol na be wo faji ka di ka abale hamfani ce iri pe kanara amma hay ka na min kai a zaman di gano alfayi sin na gano tutuma nga sini di kuri himan na jeni jeni ngari makacha akwai cha huna sa girdu fo akwai mata sa na giriyo di ta tutuma to nga ba ka ji zan baci i wajibu ne ina kin wani faji to hay ka nan kai a girdi gana amma lalle lalle tafsiri kayo in senni ko koso kuna faji ka ka kogon na hunde adin hunano annabi Ayuba na Dawuda bini annabi Ayuba na Dawuda bini no a huna to mfaji ntasiyo ka lalle lalle aka wato annabi Dawuda na gari hunde sada bara qadi bani Isra'ila sai bara wato nga hukum sitan bini kan da Dawuda kan nga na ngari kulnam kan na haifo ga nan nga ci ala aktafi iza kufitu kati den to ase wahala asu kai wahala ya de wa kira baran debi no haybe na baran debi to hayka abuno Lukman al-Hakim sini ko na abi faji ka ateten naridi faji kari ko koronna a faji ri kuna ngano faji ka iri ko nan ngiri cine ngatira ko nan cici tutuma ngari cin kuna ko himan na jeni jeni amma wal kayun ka bara zanga ciro na himan na jeni jeni yo ngano ka agono buga kodi no me cine bolma yardan na hay kalpe kana sini kuna a ci ba sai ka an yardan na hay kalpe kana nabi yo hay ka kana di buru ya bisa hay ka don tama an kai to ngan na kodi tun kodira dirodi ko non gono nga karji bara akwai kodi gol tasi kuna orin ti ko ngan na ka kodi sun hin kadira nga kodi cika to ni ababe ni a cin ko cika hay kalpe kana aburu ya bisa hay ka tamba to mon so asu hin kadira ngolu ka gon sara laro kuna dem bisa kanam mabisa nabi bi hayma bune dem bena goro ne hayna ni kurma bu irpe ba an Lukmanul Hakim cimmani nganna irpe tam ko honne kite mojen ti fo a bari karu hay ka tira ko faajino irgono ko ciya to asebe mojen sara de mojen para ya don gono ka ndeleli pese dan ka irpe ci Qur'an ko kan wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha aw mu'azzibuha qabla yawm al-qiyamah de ngama ya ka Jibril don koy para di beleyu apin halakayu de den non wol ko diran koy wura ko na sai mamargun nan kuru nga koy tare koy kara sabo kan gaine nga gbeidi tane ni kabeni akka bara wali nan kube to nga mara ir koy tanka kari nga mara nga karjiri na jibeni nga nga na ko tun ko dira to hay ka a ci hay ka ana karfo sin no koto ka karfo di su kanti de aba zan baci wal ka agon ko kan kite za gure bon kadu ko karfo nya fi no hen no koto ka ba zaman kita gana de war ka kurun nan bon zakanor pese mo be ka nkwe latin na kalfa fa ka kalfa di su kanti de ya alfacin son ya ti bano zan baci de ko ce ne go ko diran na babe an sene ko su ga ga ka kariu de yaro tan kuru kan ko diran narpe nyi na rawo wa ila Allah aqibatu al-umur to ngono alamal yo kurpe mene bongo wuyo mo be ka norpe dono he kuruyi wa man kafara fala yahzunka kufru amma wal ka ga ci guturu sunnam amana guturu tere man bine sanani ka to mo tombo mo halaka ga ni irke sallallahu alaihi wasallam alfayo irpe rahma ba alhamadi de nsuko nuranon sujiya ka to yuslimuga asinno na damir mudari wa ta asinno naka asinna ka tam ban de bete an kan ka kan ngi gun taw amma ka to tibe tere ga asinna mali kan nadi kunkuni ko ci baka a in ci aba kan yi mace tibe. Amma ne a ba ta yi kulma ta islami na ga na ci wa man yuslim ka ta ce fitira da na ci wa man yakfur na ci wa man kafara wa ka te ka ci firi amma ci fitira ya ban ci firi. To sunan alaihi salatu wassalam a ce fitira di man bin sarani maka ku bon halaka awo kuma no matoyani din toyani kabini ngai wannan magana din nagana a cikin. Ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima 'amilu. Irkwetere dono in kurpa yeyo do gono den ka irkwetere mo gun no labari na hay kan non gono kula kote. Inna Allaha 'alimun bi dhati sudur. Ngor ko bara kuino ka hay ka tukuyo bini kuna irkwe gonna beyu ka futu be yiri kuna. Numatti'uhum qalilan thumma nadtarruhum ila 'adhabin ghalidh. Irkwetere gum mayani kane mata'an qalilan kane chene ummati numatti'uhum irkwetere gum mayani kane zamanan qalilan wakati chene sare inci bana ka an duniya ba kuma ta hanu da suku au inci bana ka ban duniya ka ne ba mata cheno la haran gado dimi wakati kuru ya bara de de mo son guna boronan bongo haykal kwete irse an duniya kuna kurpai de la haran ngana te bisero mata de guna an duniya kuna de ba su da iri ga an duniya kuna iri na sabu ya gun amma la hara iri na sabu halita kai ya gun masan duniya kuna de ban makai kuton lele non ba wuro o ma he foka de sabu kal kai zuma ke tese nane ngal bi ni man na kane to maso zan nan bongo ka din ka kai la ha sabu kantino de ni nar kai bongo no mete asim ba makane ya. Thumma nadtarruhum ila adhabin ghalidh. To de irkwetere na mani kane ni na tarruhum irkwetere madu kabara na jurruhum irgun cinni mare ka kai na lamani ila azabin ka kai na la azaba ko kuna kabara ghalidh azaba di kasu no ne mana azaba ko ka kasu ne mana azaba kana kudama. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Irkwe ba ma munan debidi ama fina yayyani na gona ko cika den ayo kan nan ka kaw ka hungane yo din ban ha man khalaqa samawati me ana samayye wal arda naganna yo kul fay me ana halita dan cino yaquluna Allah. A in cino lalle irpe ana halita de den ciya ti fani mace alhamdulillah gosina no se hay na irpe sabu kano be karpe ano halita de woro be karpe anan halita ifa himma mate mba gano de den na ka ganan cini cere do ni cere to yani mu yana ganan. Alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Aman de bara ntutuma ya bara nsu cimi be bere ma bara na cimi di gana ni fa fitere ma bal aktharuhum la ya'qilun de bara mbe amala kalno nsu dam de afoyo be nsu la kal danno afoyo ngemo bara nsu be no kurku. Lillahi ma fi samawati wal ard. Haika agun samayye kuna za samayye di bon wannan haika aguna kuna na gannaye na haika aguna kuna kuru milkun lillah abala mallakan tano rike mene ka rike ya ga mai. Inna Allaha huwa al-ghaniyyul hamid. To no norke abara kino ka abara al-ghaniyyu kai wadata kai ka abara ginan mutlaqan wadata kurpe ya kubirke ngaru kabara al-hamid kai no ka bara sabunte ka agai ko sabu za na war kayon ba sabu hari ta gina to ne o ba mabe ka mansa de to ni kai ka kai jingire ko ne ka doni yana wa ci doni kai ba asa bara doni kai no ya ka doni to irpe ba irin be kan ngan wani wadata kan nga wadata ka ba sin nan atanyodi abara azaliyun agai ko gono za burodon si kai ka bara abadiyun abogon sa ka burobe ni den aga nana no alfina lamdi kar ka bara alhamid kai ka asabu ya bon wose hay ka kire bine sabu ya bon wose ban na sabu asabu ko wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Aya hin kan tawa barkirin gura kuna asu sallallahu Amma ni man na na skip dem twenty dunya da ba duga amma twenty man na sai kan ni ya na ko do tete pe ma te to mo wasa da mu ko pe ma da mu ko. بالله السميع العليم من.